Viaj prauloj ne dormis kiel vi. Nu, viaj geavoj verŝajne dormis kiel vi. Ankaŭ viaj prageavoj. Sed antaŭ la deknaŭa jarcento, dormado ja malsamis. La maniero laŭ kiu viaj prauloj dormis, ŝajnas tre stranga al modernuloj. Ili dormis dufoje, kaj povas ankaŭ vi. La ekziston de dormado du fojojn nokte unue malkovris Roger Ekirch, profesoro de historio ĉe la Universitato Virginia Tech en Usono. Liaj esploroj montris, ke ni ne ĉiam dormis dum unu okhora periodo. Antaŭe ni dormis dum du pli mallongaj periodoj dum dekduhora nokto. Kutime oni komence dormis 3-4 horojn, vekiĝis, kaj post 2-3 horoj reekdormis ĝis la mateno. Aludoj al la afero aperis dise tra literaturo, kortum dokumentoj, personaj paperoj kaj diversaj efemeraĵoj de la pasinteco. Kio surprizas ne estas, ke homoj dormis laŭ du sesioj, sed ke la koncepto estis oftega. Duparta dormado estis la normala, akceptata maniero. Ekirch diras, ke ne temas nur pri la nombro da aludoj, sed ke oni mencias ĝin kvazaŭ temas pri io tute ordinara, kion ĉiuj scias. Ekzemple, angla kuracisto skribis, ke la ideala tempo por studado kaj pripensado estis inter la unua dormo kaj la dua dormo. Alia en la 16a jarcento klarigis, kial laborklasanoj naskas pli da infanoj, raportante, ke ili kutime seksumas post la unua dormo. Kion oni kutime faris dum tiuj kromaj mallumaj horoj? La plimulto restis en siaj litoj kaj dormĉambroj. Foje oni legis. Ofte ili uzis la tempon por preĝi. Religiaj libroj inkluzivis specialajn preĝojn, celitaj al interdormaj horoj. Aliaj jen dormis, jen parolis kun samĉambranoj, jen seksumis. Iuj pli aktivis kaj eliris por viziti najbarojn. Kiel ni scias, ĉi tiu kutimo fine mortis. Ekirch supozas, ke ĝi ŝanĝiĝis pro ekuzado de stratlampoj kaj poste de endoma elektra lumo, kaj ankaŭ pro la popularigo de kafejoj. Povus esti, ke kun pli da nokta lumo en la stratoj, la nokto ĉesis aparteni al krimuloj kaj subklasoj, kaj iĝis tempo por labori aŭ renkontiĝi. Oni ekkonsideris, ke duparta dormado estas malŝparema maniero pasigi ĉi tiujn horojn. Mallonge post la komenco de la 20a jarcento, la koncepto de du dormoj estis malaperinta de la komuna scio. Ĝis ĉirkaŭ 1990. Eble ni forgesis pri la du dorma maniero, sed emoj al ĝi ankoraŭ troveblas en la moderna homo. Povus esti denaska biologia prefero pri du dormoj. En la fruaj 90-aj jaroj, psikiatro Thomas Ware de la Naciaj Institutoj pri Mensa Sano okazigis esploron pri la influo de lumo sur dormado. Al 15 viroj oni dum 4 semajnoj artefarite limigis taglumon. Anstataŭ ol resti aktivaj dum la kutimaj 16 horoj tage, ili komencis dormi post nur 10 horoj. La aliajn 14 horojn ili troviĝis en fermita malluma ĉambro, kie ili ripozis aŭ dormis kiel eble plej multe. Ĉi tio simulas la tagnoktojn de la mezvintro, kun mallongaj tagoj kaj longaj noktoj. Unue, la partoprenantoj dormadis dum longaj periodoj, verŝajne kompense pro dormomanko ofta inter modernuloj. Tamen, post kiam la dormbezono ekvilibriĝis, stranga afero komencis okazi. Ili komencis dormi du fojojn. Dum 12-hora periodo, la partoprenantoj kutime dormis ĉirkaŭ 4-5 horojn unue, vekiĝis, kaj post pluraj horoj reekdormis ĝis la mateno. Ili dormis dum ne pli ol 8 horoj sume.
Dum la mezai horoi de la nocto, inter la du dormoi, spertigis stranga tranquilo, simila al meditado. Ne estis la dum nocta malquieta turnigiado, ciun multae el nispertis. La viroi ne zorgis pri tuia reec dormo, sed usis la tempon por riposi. Russell Foster, professoro de dormoritma neuroscienzo ce la Universitato Oxfordo, rimarcigas che ec cun normalai dormoritmoi, citia nocta vecigiado ne ciam problemas. Multae vecigias nocte, cae mal tranquilligias pro tio. Li diras che ili simple spertas post restagion de la iama duparta dormocutimo. Exter laboratorio, citia dormoritmo ancora atingeblas, sed gia postulas shangion de nia moderna electra viv maniero. Sen croma lumo, gi shaine ocasas nature. Ciu ni revivigu do dormadon? Quancam la historio montras che du dormado oftis, cae la scienzo indicas che gi estas en iai condicioi natura, ne estas concludo che gi pli bonas. Du dormoi eble lasas onin pli malstrecita, sed tio povas esti simple char oni intense donas al si pli da tempo por riposi cae dormi. Same respecti la unuopan ocoran dormon, efficu same. Notu ancau che du dormado postulas abundan mallumon, tian quiu eblas nature nur dum la vintro. La plia taglumo en aliae monatoi igas che du dormado malfacilas au ec maleblas. Eble du dormado estas simple ilo por helpi tra toleri la longain malvarmain tedain noctoin de la vintro. Hodiau estas plida flexeblo. Se ni donas al nia dormado la tempon cae respecton necessain, la normala hoc hora dormo sufficiu. Sed se estos foio, ciam vi vecigas je la dua, cae ne povas dormi, memoru pri via pra-pra-pra-pra-avo. Al li ocasis same ciu nocte.